Isityhilelo sikaYohane, isahluko sesibhozo. Xa yalivulayo elesixhenxe itywina, kwabakho ukuzola ezulwini, kwangathi sisiqingatha seyure. Ndazibona izithunywa zezulu ezisixhenxe ezimayo phambi koThixo, zaza zanikwa amaxilongo asixhenxe. Seza esinye isithunywa sema esibingelelweni sinesiqhumiselo segolide, sanikwa iziqhumiso zazininzi ukuze sizinikele kunye nemithandazo yabangcwele bonke phezu kwesibingelelo segolide esiphambi kwetrone. Wenyuka ke umsi weziqhumiso kunye nemithandazo yabangcwele ephuma esandleni sesithunywa sezulu, waya emehlweni kaThixo. Sathi isithunywa sasithabatha isiqhumiselo eso, sasizalisa ngomlilo wesibingelelo, sawuphosa emhlabeni, kwabakho izandi neendudumo nemibane nenyikima. Zaza izithunywa ezisixhenxe ezinamaxilongo osixhenxe zazilungiselela ukuba zivuthele amaxilongo. Sathi esokuqala isithunywa savuthela ixilongo, kwabakho isichotho nomlilo, ziphithikezwe negazi, zaphoswa emhlabeni, saza isahlulo sesithathu semithi satshiswa, nabo bonke utyani obuluhlaza batshiswa. Sathi esesibini isithunywa savuthela ixilongo, kwanga kuphoswa intaba enkulu, isitsha ngumlilo elwandle, saza isahlulo sesithathu solwandle saba ligazi. Safa isahlulo sesithathu sezidalwa eziphilileyo eziselwandle, nesahlulo sesithathu semikhombe sonakaliswa. Sathi esesithathu isithunywa savuthela ixilongo, kwawa ezulwini inkwenkwezi enkulu, ivutha njengesibane, yawa phezu kwesahlulo sesithathu semilambo naphezu kwemithombo yamanzi. Igama lenkwenkwezi leyo kuthiwa nguMhlonyane, saza isahlulo sesithathu samanzi saba ngumhlonyane, yathi into eninzi yabantu yafa ngawo amanzi, ngokuba aba krakra. Sathi esesine isithunywa savuthela ixilongo, saza sabethwa isahlulo sesithathu selanga, nesahlulo sesithathu senyanga, nesahlulo sesithathu seenkwenkwezi, ukuze isahlulo sesithathu sazo sibe mnyama, sithi isahlulo sesithathu sayo imini singakhanyi, babe njalo nobusuku. Ndabona ndeva olunye ukhozi luphaphazela esazulwini samazulu, lusithi ngezwi elikhulu, Yeha, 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 abo bemiyo phezu komhlaba, ngawo amanzi aseleyo exilongo lezithunywa ezithathu ezisaza. kuvuthela amaxilongo. Amen.